meil külas Mix Teater etendusega Võti. Ja etendust vaatavad meil algklasside õpilased. Loodan, et nad saavad sealt positiivseid emotsioone ja ka kuulevad eesti keelt nii-öelda mujalt, mitte ainult meie õpetajate suust. Ja eesmärk on ikkagi see, et ka kuna tegelikult teatrisse sõitmiseks on vaja osta pilet, on vaja osta transport, aga kui etendus on koha peal, siis see annab nagu rohkem võimalusi ja suurem osa lapsi saab vaadata seda etendust. Siin tuleb tegutseda, tegutsema või lapsed? Ei, mulle tuli.